Hai, kembali lagi bersama saya di Air Studio Record. Oke, kesempatan kali ini saya ingin review sebuah plugin dari Waves yang bernama Curve. Oke, ini ada sebuah lagu dari Zidane. Sepenggal intro aja ya. Jadi mau tak coba plugin Curve ini di piano. Nah, di sini ada learn. Kita bisa menggunakan tekan learn. Kita apply. Coba. Kita cek bypassnya. Kita aktif. Kita coba mainkan shape-nya. Coba tile-nya kita tambahin. Sensitivity-nya kita tambahin juga. Oke, coba kita compare. Ini ada advanced control juga di sini, jadi kita bisa attack-nya kita atur juga. Ini balance, oh bisa mid side, oke.
link aja, kita naikkan. Oke, before-nya. Oke, okay. Bagus, cakep sih first impression dari saya. Curve dari webs ini bagus karena bisa membuat tone makin jelas juga. Oke, okay, kira-kira segitu tutorial dari saya. Thank you.